Bonzour e byenveni pour nou konferans lapres. Nou isi kot ICCS Room 2. E ozordi nou annan avek nou Gouverner Labank Santral, Manmzel Carolina Bell, ki pou donn nou en kontrandi lo bann dernyen devlopman lo size stratezi e polisi rezerv deviz etranzer. Aprezan mon pas laparol avek Gouverner. Bonzour tou manm medya, staff Labank Santral e manm piblik ki pe swiv sa konferans lapres pour ozordi. Petet en pwen lenformasyon ki nou le donnen, akoz i annan plizyer polisi ki Labank Santral i pe enplimante. Lot semenn pase nou ti prezant osi sa laliny kredi ki nou'n met a laporte bann labank komersyal. Nou le donn en lenformasyon ki nou pou separ li avek nou konferans lapres lo deviz etranzer Merkredi. Parey nou ti fer lot semenn pase, nou pou vin fer enn spesifik lo sa laliny kredi. Akoz laplikasyon ti konmans sa semenn, Lendi, e nou pe kontinyelman koz ek bann lenstitisyon ki pe partisipe, e osi pran konsern ki bann kliyan, ler zot pe call nou lo hotline. So nou le fer ki anmezir nou ale, nou fer sa osi en eleman spesifik ki nou koz lo la, ki medya i kapab demann zot kestyon. So pour ozordi lo rezerv e devlopman dan marse deviz pour sa dernyen semenn, in preske reste plizoumwen stab an term lakantite deviz ki pe vann e ki pe ganny aste. E ki nou'n remarke, si nou al lo bann statistik spesifik, se ki si nou pran aktivite pour yer, le 21 Me, nou'n war ki dolar an mwayenn ti 18 roupi 15 e ero ti 19 roupi 91. E si nou fer li an relasyon avek Zedi pase, nou pou war en depresyasyon 0.4% lo dolar e 1.6% lo ero, e 7 sou, si nou get li an term valer, 7 sou lo dolar e 32 sou lo ero. Petet en pti plis leksplikasyon akoz yer sirtou nou'n war valer dolar ki lamonnen ki lamazorite dimoun i servi, in monte. Nou'n remarke pour dir bann dimoun ki ti pe vann, ki ti pe ganny en pli o pri konpare avek sa ki ti pe aste. Ki prezan an mwayenn in fer ki lavaler dolar in monte. So sa ki ti pe vann, ti pe vann li a en pli o pri ki bann zour oparavan. E parey nou konnen, ler en kote i monte, vedir lot kote osi pou monte. E son konsekans, se ki i anmenn en logmantasyon dan pri, akoz nou pe aste dolar pour fer vini komodite dan pei. E i parey sa leksplikasyon ki mon ti donnen semenn pase, i enportan ki to lesanz i reste stab, i enportan ki lekonomi i reste disiplinen dan tou son laspe, pour nou kapab annan en to lesanz ki stab, oubyen vin pli bon marse si nou pa anvi pri lavi mont pli o ki i ete ozordi. An term tranzaksyon li menm, depi le 14 ziska le 20 Me, nou'n annan 6.1 milyon dolar ki'n ganny esanze, e nou'n annan 6.8 milyon ki'n ganny aste. E si nou get li konpare ek son semenn avan, nou war en rediksyon 33.7% lo lavant ki'n ganny vann dan sistenm e 32.6% an term sa ki'n ganny aste. E lo pozisyon rezerv pei, lo pozisyon yer, globalman nou annan 613 milyon dolar, e sa ki nou kapab servi i 462 milyon dolar. Petet zis pour enform piblik e medya, semenn pase ler nou ti vini, menm si nou rezerv total ti'n ogmante, akoz nou ti dir ki nou'n resevwar sa laliny kredi sorti Fon Monneter Enternasyonal, nou pa ti'n war en korespondan logmantasyon dan lakantite ki nou kapab servi. Sa i anvi ki nou ti ankor an diskisyon avek Fon Monneter ki mannyer nou pou pran kont sa larzan ki'n antre kot nou. Akoz tou laliny kredi ki nou'n gannyen oparavan avek IMF pa ti zanmen al kot gouvernman pour siport bidze. Toultan sa bann laliny kredi ki nou'n gannyen ek IMF ti en responsabilite total Labank Santral. I ti antre dan rezerv, nou ki ti pran responsabilite pour fer sir ki i ganny repeye ler fodre peye. So ti napa en relasyon avek gouvernman direk. Tandis ki sa voyaz, gouvernman ki'n pret sa larzan avek IMF, in ganny son ekivalan roupi ki pour siport bidze, e nou, nou pran sa forex, nou met dan rezerv. E sanmenm sa ki fer sa diferans konpare avek semenn pase, nou ti'n about finaliz sa konversasyon ant nou finans avek Fon Monneter Enternasyonal dan milye sa semenn. E an term ki kantite letan sa 462 milyon i kapab ed pei, la in monte pour vin 19.1 mwan. Prezan si nou, sa, ozordi nou le met en pe lanfaz lo sitiasyon eksteryer pei, akoz nou konnen konman en pti pei ki depan lo sa ki pe arive enternasyonalman, enn, pour nou lenportasyon, de, pour nou reveni anvi sekter tourizm. Nou le koz en pe lo bann devlopman ki pe arive lo nivo enternasyonal ki i annan en konsekans direk pour pei. E pour nou pran kont sa bann realite ler nou, nou pe fer nou bann desizyon endividyel. Si nou pran premye pwen ki lenerzi, e la nou pe koz prensipalman karbiran, si nou remarke, e ki nou'n koz lo la depi komansman lannen, ler Labank Santral ti fer son premye konferans lapres pour diskit polisi moneter, ti annan rediksyon konsiderab dan pri karbiran lo marse enternasyonal. E sirtou ler ti pe annan gran logmantasyon dan bann premye kar lannen 2020, ki ti met presyon lo pri pour tonbe. Be resaman, parey nou pe remarke, se ki bokou pei pe prepar zot pour tir sa bann restriksyon ki zot ti'n mete lo mouvman zot bann dimoun, pour fer zot bann aktivite lwazir, biznes. E avek sa bann retire restriksyon, vedir ki dimoun i konmans demann en pe komodite. E enn sa komodite se karbiran, akoz elektrisite dan lendistri e lezot keksoz. So, i annan, i konmans annan en pti logmantasyon, me selman i pa ankor ariv lo en nivo parey ler lemonn ti pe vreman zwir krwasans enportan. So, nou'n war en pti logmantasyon lo pri fuel, me selman i ankor lo en nivo ki akseptab, sirtou pour bann pei ki enport sa komodite. E nou'n lir dan bann zournal yer ki mannyer SEYPEC li in war sa devlopman lo nivo domestik e osi lo bann loperasyon ki i fer avek bann lezot stakeholders. Ler nou'n get pri manze, i osi in tant pour swiv en lobzervasyon preski parey fuel, akoz ler bann pei in met bann restriksyon, dimoun in tant pour al lo bann manze ki dan kann. Zot pa'n tant pour al servi manze fre, parey legim, lavyann, e prezan in tant pour annan en sirplis lo sa bann komodite ki'n fer ki dan sa bann pei, pri sa bann komodite in tonbe. Me i pa vedir pour dir sa pri ki'n tonbe i pou kontinyen, akoz la dimoun i konmans bouze, zot pe konmans demann serten komodite. E an vi ki ler ti annan restriksyon, prodiksyon serten komodite ti preski napa, pe fer ditou, oubyen ti lo en pti lanpler, ler dimoun i konmans sorti dan sa bann restriksyon, zot pe konmans demann zot komodite, bann pei i tant pour redwir lakantite komodite ki zot eksporte, akoz an premye lye, komodite i bezwen pour zot popilasyon avan komodite i sorti dan zot pei pour ganny eksporte. So, si sa pandemi i tant pour restrikte lafason ki nou fer keksoz, lakantite keksoz ki pou ganny prodwi dan lemonn antye pou lo en nivo ki ase ba, e sa i pou kapab tant ogmant pri sa bann komodite ler zot bouze sorti dan bann pei ki prodwi sa bann komodite pour al dan en pei ki bezwen aste. E sa pour nou Sesel i enportan akoz lamazorite keksoz ki nou konsonmen i enporte. En lot keksoz ki enportan pour nou se lavyasyon. Yer SCAA in koz lo la, avek bann policies ki pe ganny met an plas par bann diferan airline e osi bann gidans ki Lotorite Lavyasyon pe donn lendistri, sirtou bann gidans lasante, i en pwen enportan pour nou pran sa an konteks, akoz i pou afekte lakantite viziter ki pou antre dan pei. Akoz zot kapab mazinen avek social distancing, kantite dimoun en avyon i kapab pran, konpare ek avan, kantite dimoun ki pou antre dan pei. E eski sikolozi vwayazer pou sanze si i pran en vol direk oubyen i pas atraver en tranzit, an vi ki ou pa sipoze tous bokou sirfas, met mask, legan, ki mannyer sikolozi vwayazer pou ete si i bezwen fer tou sa bann keksoz. E bomaten, avan mon'n vin la, mon ti pe swiv en progranm lo CNN, kot ti pe montre ki mannyer en vwayaz pou ete ler bann restriksyon vwayaz i konmans retire. I pou totalman diferan. E dimoun pe bezwen met en mask, bezwen pe mars ek son sanitizer. I bann eleman ki nou konman imen nou bezwen pran kont, eski nou, parey nou Seselwa ki abitye vwayaze, nou pou kontan pas dan sa bann sitiasyon. E mazin en touris osi, ki li pe vin en vakans, pour li ariv dan son destinasyon, ki bann keksoz ki li bezwen fer konpare ek avan, ki i pa ti fer. Eski i pou le al en vakans oubyen i pou al vakans dan son prop pei. E nou'n tande en kantite laliny aeryen ki'n pronons zot lekor anvi sanzman dan vwayaz, mannyer dimoun pou vwayaze, i pa pou ki dimoun pou, konman bann borders i konmans ouver, pou taye pou al fer en vwayaz. E IATA dan son senaryo konservativ in dir 2023, petet ki nou kapab ariv lo sa nivo 2019, be dan en realite pli advers, i war 2024, kot vwayaz ava vin lo en pli o nivo. E ki sa i vedir pour bann laliny aeryen, lakantite dimoun ki zot anploye. E nou'n war dan en kantite parti lemonn kot bann laliny aeryen pe koup lakantite dimoun ki travay. Nou osi pran kont komers, parey nou ti diskite semenn pase, e Lorganizasyon Mondyal Komers in dir resaman ki lo en pwennvi optimistik, komers pou redwir par 13% sa lannen. Lo en pwennvi tre advers, si lemonn pa kapab met sa pandemi anba kontrol, i pou 32% rediksyon dan komers dan lemonn antye. E ki sa i vedir? Sesel li ki enport komodite, ki degre rediksyon nou kapab war dan lakantite keksoz ki nou kapab enporte, akoz nou tou nou pe rod preske menm keksoz, sirtou bann keksoz de baz. I annan dan serten parti lemonn kot bann pri pour bouz keksoz atraver bato in ogmant en bon pe, menm si lo nou kote Sesel, nou pa ankor war sa bann logmantasyon lo bann kargo ki pe antre Sesel, me selman i pa vedir ki a longer ditan, si sa keksoz i kontinyelman prolonze, ki nou pa pou ganny afekte dan en pozisyon tre advers. Akoz sirtou lo bann por Lazi, i annan bann logmantasyon ki zot apel sa bann congestion charges, in mont par ziska 200%. So, alafen, i afekte sa pri komodite ki pe ganny transporte. So, nou bezwen pran sa an kont, ki mannyer lekonomi i abzorb tou sa bann keksoz. E ler nou pran Lerop, akoz nou'n met Lerop, se kontinan ki donn nou mazorite nou viziter. E parey nou ti dir semenn pase, Lerop i war li dan en pozisyon kot i annan resesyon. Bann pei pe vin ansanm pour met bann mezir an plas pour ed lekonomi bouz devan, refer son lekor. I osi annan bann diskisyon lo eski pou annan bann gidans ki pou ganny donnen atraver Lerop ki mannyer lendistri touris pou refer son lekor. Parey nou menm nou, nou pe reflesir lo la. E i annan osi sa realite, menm si la, an se moman, lemonn i pe sey kontenir sa pandemi, anmezir letan i ale, eski pou annan en dezyenm faz kot sa pandemi i vin dan en lot fason? E bann pei, zot war zot ankor dan bann realite kot zot bezwen ferm lafrontyer, fer dimoun reste se zot, e ki mannyer sa bann realite i kapab afekte enn sa bann pei ki pe fer fas avek sa realite e bann pei ki depan lo sekter tourizm parey nou. So, nou pou napa neseserman en sekter touris ki pou releve dan en kourt dele. E nou bezwen osi pran kont pour dir ler en pei dan resesyon, bann dimoun ki pe travay, zot kapab war zot annan en rediksyon dan zot saler. So, ki zot depanse, e bann ki napa en travay, posibilite pour zot vwayaze i pa la. So, nou bezwen pran kont e nou bezwen kontinyelman swiv sa bann devlopman ki pe arive lo sa kontinan, akoz i annan en konsekans direk pour nou Sesel vizavi lendistri touris. E si nou pran tou keksoz ansanm, lo en pwennvi eksteryer, nou war pour dir tanzantan bann prediksyon ki pe ganny fer, i bezwen ganny modifye. So, sa nivo lensertitid i tre o, e tanzantan ler nouvo keksoz i vini, bann prediksyon i bezwen sanze. E nou, nou bezwen kontinyelman swiv sa bann prediksyon ki pe ganny fer, e ki konsekans pou annan pour Sesel, e ki sa konsekans i kour term, eski sa konsekans i long term, e ki mannyer pei i aziste polisi oubyen i met nouvo polisi. I annan en kantite keksoz, an vi ki sa pandemi in afekte lemonn antye, e ki mannyer lemonn i anmenn bann polisi ki kapab ganny adopte atraver bann diferan pei. E sirtou Lerop i en legzanp kot an vi ki zot deza annan en striktir kot i annan en kantite polisi ki ganny etale dan sa kontinan, zot pe bouz dan sa direksyon, e nou konnen lo en pwennvi lasante, i annan bann gidans ki ganny donnen pour bann pei adopte. Sa pandemi, dan nenport sirkonstans, i anmenn kou, akoz nou bezwen sanz nou fason fer. Parey la lekol in rekomanse, nou a pe servi termomet pour teste tanperatir, pa en keksoz ki nou ti abitye fer. So, i en nouvo kou ki Minister Lasante, Minister Ledikasyon i bezwen pran kont. E sa i partou dan lemonn. Striktir airport ki sanze, yer nou'n war CAA, bann zefor ki'n bezwen fer, met an plas, akoz san sa bann keksoz i pa kapab fer son loperasyon, akoz sa bann keksoz i ganny egzize ki nou fer. E lo nivo lensertitid, sa i tre o. Akoz pa ankor annan en vaksen, latizann ki pe kapab kontrol sa maladi an se moman, e nou tou nou pe swiv kwa ki pe arive, e nou pa kler vreman kwa ki pou ariv nou dan en semenn, dan en mwan, dan en an, akoz sa keksoz i sanze. Toulezour ou bezwen swiv e aziste. E sanmenm sa ki nou pe dir, bann realite kot bann deplasman komodite, konsekans pour nou vizavi manze e karbiran, tre enportan. Bann polisi lo nivo vwayaz, e ki mannyer nou imen nou pou fer fas avek, eski nou pou le vwayaze? Si i ariv en dezyenm round sa pandemi, ki mannyer lemonn i reazir? E tousala i pe anmenn en realite ekonomik ki krwasans i vreman feb oubyen i negativ, e travayer, biznes pe war pour dir biznes pa pe ganny reveni, sirtou bann ki direkteman avek lendistri vwayaz e bann biznes ki asosye avek sa lendistri, e travayer i war en rediksyon dan son reveni. Pran par egzanp en travayer ki dan en lotel, ozordi napa touris, i pa gannyen service charge. Akoz napa sa touris pour li servi. So, i ganny li basic salary. So, nou kapab mazinen ki mannyer lavi sa travayer, lavi sa fanmir i ganny afekte anvi sanzman reveni ki gannyen dan son lanmen. Prezan ler nou get nou domestik, ki sa i vedir? A kour term, nou tou nou'n ganny tape. Avek en rediksyon konsiderab dan reveni deviz, in annan en lazisteman dan to lesanz. Pri komodite in konmans monte. So, abilite pour nou depanse in redwir. I annan bann kou ki asosye avek sa pandemi, ki nou tou la avek, ki nou rekonmans travay, nou bezwen sibir. Akoz nou bezwen pran kont bann gidans Departman Lasante, ki bann lenvestisman nou bezwen fer pour fer sir pour dir sa bann gidans i ganny swiv. Nou tann bokou lo la, bann diferan biznes i eksplik nou ki mannyer zot pe fer fas avek sa bann keksoz. I annan serten aktivite ki zot pe nepli kapab fer anvi sa bann gidans ki pe ganny donnen. Nou osi bezwen pran kont ki mannyer nou, nou reazir anver sa bann realite. Nou konnen lo komansman ler ti pou konmans dir nou pe met restriksyon, e nou ti al aste bokou konmisyon pour met de kote. E ki mannyer sa i afekte lenportater ki bezwen kontinyelman met stok pour pei. E nou konnen pour dir lazisteman dan pri, enn in vin atraver lazisteman to lesanz, be saler osi i en pri li. I pri travay ki nou fer. So, li osi pe annan lazisteman. Parey mon'n fer sa legzanp, en travayer dan lotel, in war en lazisteman dan sa pri ler i ofer son servis pour travay dan en lotel. E mon krwar sa semenn nou tande dan nouvel, gouvernman i dir i pe al siport bann dimoun pour pey rent. Sa osi i en marse. Rent i osi en pri. I sa pri ki sa dimoun, sa lokater ki pe lwe sa landrwa. Eski ler endividi i resevwar mwens larzan dan son lanmen, i pou kapab kontinyen pey en rent ki reste o? I osi en pri ki bezwen aziste. Akoz pli napa aktivite ekonomik, e sa ki nou gannyen i vin pli mwens, lezot landrwa dan lekonomi osi bezwen aziste. So sa i en pwennvi a kour term dan sa bann mwan la ki devan nou. Be ler nou al pli lwen, nou depas lafen lannen, nou antre 2021. Si nou kontinyelman swiv bann realite eksteryer, realite ekonomik pei i enserten. Mon pa kapab dir ou pour dir Desanm nou pou'n retourn 2019, tou keksoz pou oke. E nou retourn lavi parey labitid. I anmezir nou ale, nou bezwen aziste keksoz. E mesaz ki Labank Santral i kontinyelman dir, tou le semenn, e i pou kontinyelman dir, lasemenn, sa semenn, se ki nou bezwen kontinyelman reget sa ki nou fer, sa ki nou depanse, pour redwir presyon dan lekonomi. E ou konnen sa lensertitid, si mon kapab met li konman en ilistrasyon, pour nou fer sir ki nou prepar nou byen. I vin parey, konnen nou tou nou Sesel, bon pe nou i vwayaze. Parler ler nou lo avyon, nou ganny dir i annan en tirbilans. Nou santi pour dir avek mwan sekwe en pti git. E ki nou ganny dir, met nou seat belt, pa bouze. E sa mesaz ki Labank Santral pe kontinyelman dir. Dan en lanvironnman ki enserten, nou bezwen reste nou trankil. Fer keksoz minimum posib. Malgre nou a dir pour dir nou rezerv in mont en pti pe, be akoz sa rezerv in mont en pti pe, nou pret larzan pour met la, pour tenir nou. So, i pa vedir akoz in mont en pti pe, nou dir fer desann, depans en pe. Non. I pou anmenn, pour nou met li la, pou anmenn nou pli devan. Akoz sa lavenir ki devan nou la, i enserten. So, anmezir nou pe ale, nou pou santi en pe sekwe, akoz lekonomi bezwen aziste dan tou son laspe. Endividi, biznes, sa semenn nou'n tande pour dir i annan serten eleman biznes ki le sanz fason, change of use of en keksoz, i pou bezwen arive. Si gouvernman i bezwen siport lekonomi plis, parey la in dir pour pey saler travayer ziska Desanm, i bezwen koup en bor pour li donn nou. So, i enportan ler nou pe pas dan sa tirbilans, akoz finalman sa avyon bezwen apoz trankilman. I pa devret tonbe lo tarmac, i devret apoz trankilman. E mon kontinyelman mete pour dir nou bezwen en pe lafreyer pour nou reazir. Akoz sa lavenir ki devan nou i enserten. Malgre airport pe al ouver dan 2, 3 zour, nou pa war en ta touris antre Sesel. I a pou enn de. Sa enn de pa pou donn nou sa 700 keksoz milyon ki nou ti gannyen 2019. Milyon dolar. 721 milyon dolar. Nou pa pou war sa 2020. Sanmenm sa ki Central Bank i kontinyelman repet sa mesaz. Pour nou pas trankilman, pour nou ariv nou destinasyon, nou bezwen fer zefor. Nou tou, e nou kat mesaz i reste toultan la. Nou bezwen kontinyelman travay ansanm, azir ler nou ganny dir azir, akoz i enportan pour pei. Si nou le sirviv sa move tan, nou bezwen fer aksyon nou tou. Me selman nou pran kont ki pa nou tou ki pou santi parey. Sa i kler. Me si nou tou nou fer zefor, sa ki pli ba i a ganny mwens tape. Akoz nou bezwen toultan mazin sa ki pli ba. So, sa i mesaz ki Labank Santral i le pase, e nou kont lo tou dimoun pour fer sa zefor e pour ed nou kapab anmenn sa rezerv pli lontan posib pour pei. Akoz i dan nou lavantaz, pour nou anmenn nou rezerv pli lontan posib. So, la sa i ouver pour kestyon. Gouverner, ou'n mansyonnen pour dir nou rezerv deviz etranzer i 613 milyon dolar. Semenn pase ti 608 milyon dolar. Petet kot sa 5 milyon i sorti. Apre, lo kote sekter lapes, sirtou lendistri ton, kantite larzan zot pe kontribye dan lekonomi zot, si ou annan en sif pour mwan pase? Sa logmantasyon ki nou'n war dan rezerv global, in annan de trwa larzan ki reset ki gouvernman in resevwar sa semenn, e sirtou larzan ki relye avek lapes pour bann proze lapes sorti Linyon Eropeen. Lamazorite sa larzan ki'n sanze. E osi, SCAA ti vann 1 milyon dolar, ki sa osi son ekivalan pour zot, e sa 1 milyon in antre dan rezerv pei. So, in ed nou dan sa semenn pour fer monte. Lo kote lendistri ton, zot kantite zot pe prodwi? Lo kote lendistri ton, mon krwar Minis ti mansyonnen sa semenn, Minis Finans, pour dir zot pe fer byen. Nou lo nou kote, semenn prosenn ki nou pou annan en diskisyon avek IOT, me selman nou obzerve pour dir zot esanze forex dan sistenm dan lasemenn, ler zot bezwen. So, i en lesanz kontinyel, nou pa'n war diminisyon lo zot kote, parler petet nou'n war en pti pe plis ki'n esanze, an vi ki ler nou ti koz lo polisi moneter, nou ti fer remarke pour dir en lendistri ki tant pour grandi dan bann peryod parey, se bann manze ki dan kann, e an vi ki IOT i prodwi ton dan kann, in benefisye atraver sa demann eleve, sirtou dan Lerop kot i eksporte, e sa in anmenn benefis pour pei, menm si i pa alaoter parey nou ti abitye gannyen avek sekter touris. En keksoz ki nou pa ankor koz ditou lo la. Konnen over the years, nou gouvernman ti demann Seselwa pour invest dan bann tankers. E ki kalite kontribisyon, ki kalite deviz ki nou bann tankers ki pe travay aletranze pe kontribye la an se moman dan nou lekonomi? Eski ou annan sa lenformasyon? Ek mwan la, mon pou napa, me selman mon krwar SEYPEC pou pli byen plase pour kapab reponn sa kestyon. Me selman ler nou regard diskisyon ki nou ti gannyen ek SEYPEC, an vi ki board ti'n aprouv pour nou siport lenportasyon karbiran, an vi ki sa mwan la, SEYPEC pa'n war li bezwen pour li vin kot nou. Akoz in dir nou sa mwan la i pa pou bezwen vin kot nou. Nou panse pour dir i annan lezot resours ki i pe kapab servi pour soutenir li pour enport karbiran. So mon panse pour dir sa bann lezot sours, menm si zot osi zot in ganny tape, par egzanp, pa pe kapab vann fuel, avyon, petet bato osi, lakantite ki pe antre dan pei. Be sa tankers ki zot annan pe kapab osi soutenir zot pour lenportasyon karbiran. Bonzour. Dapre prediksyon IATA, nek dan 3 an apepre ki lavyasyon pou repran, e nou, nou depan bokou lo tourizm. Be sa 3 an i deza pli bokou letan ki nou annan pour rezerv. Ki bann mezir, polisi oubyen bann plan alternativ ki Labank Santral i annan in case nou run out of nou rezerv at some point? Ou konnen, part of nou zefor nou, menm si nou sey nou mye pour alonz letan ki nou servi rezerv. se parol ki nou dir avek lekonomi. I en sanzman latitid pour dir nou, nou tou dan pei, nou bezwen pran kont sa realite eksteryer. Akoz si bann prediksyon pe montre nou ki mannyer lendistri vwayaz pou evolye avan i retourn lo son pwen ki nou ti kite 2019, nou bezwen aziste nou avek sa realite pour dir lakantite deviz ki pou antre dan pei pour en serten peryod letan i pou sa nivo. E la, lakantite ki nou kapab depanse konman en pei. Savedir pou annan en lazisteman enportan ki lekonomi dan son totalite bezwen fer. So, i pa zis bann policies ki nou met an plas. Wi, i annan policy ki pou reoryant lekonomi pour zener lezot aktivite pour ganny deviz. Be i pran letan sa. I kapab pran 1 an, 2 an, anmezir biznesmenn i reoryant li. Oubyen nouvo dimoun i antre dan biznes pour fer nouvo keksoz. So, i en lazisteman ekonomik, lekonomi ki bezwen retresi pour dan lemedya sirtou, pour li fer fas avek sa reveni ki annan, pour li kapab depanse, e anmezir met bann lezot mezir an plas pour prodwi plis reveni, akoz nou pe koz plis reveni dan en dele letan ki vreman kourt. Akoz si nou mazin 721 milyon dolar ki nou ti gannyen lannen pase, total sa. E 76 poursan ladan ti related tourism. So, ki mannyer nou al prodwi sa 76 poursan reveni dan sa dele letan, mon pa dir ou i tre enposib, me selman i pou pran en pe letan. Be nou bezwen met latet ansanm, anmezir nou fer bann policies ki zener lezot keksoz, me an menm tan nou bezwen met disiplin ki redwir presyon lo pei pour sa reveni ki pe deza antre dan pei, pour nou kapab zer li dan pli bon fason, pour annan en lavi ase normal pour tou sitwayen e biznes sirtou, akoz se biznes ki zer reveni e lezot i anmase anmezir lekonomi i marse. So, i de konponan. I en konponan nouvo polisi pour reoryant lekonomi pour fer lezot keksoz, me an menm tan, dan sa dele ki nou la, kot reveni pa pe kapab ogmant sitan vit, lekonomi bezwen aziste pour sa nivo ki i pe gannyen ozordi. Gouverner, ou'n dir ki dan por Lazi, bann fre konzesyon in ogmante par 200 poursan. Eski i annan okenn kozri ki zot pe fer isi lo nivo lokal, petet pour ankouraz bann enportater, pour dan plas ki sakenn i enport son zafer pour li, zot groupe, e la zot a pey pri kargo ansanm? Ok, nou lo nou kote Labank Santral, nou pankor fer sa konversasyon, me selman i ti en diskisyon ki nou ti pe al get avek por ek bann lezot lazans ki ganny travay avek, ki mannyer zot pe get sa bann devlopman eksteryer. Ou konnen, mon konnen dimoun i kontan demann Labank Santral en kantite keksoz. Nou sey mars preske partou pour nou ganny konpran tou sa bann realite ekonomik. Pa toultan ki nou pou annan larepons pour dir be polisi pou al dan sa direksyon. Me selman si nou, nou'n fer dan konversasyon ki nou'n gannyen, i annan serten lobzervasyon ki nou war, petet i annan serten refleksyon ki bezwen ganny fer, serten sanzman petet, nou met a laporte dan sa konversasyon ki nou pe gannyen avek sa bann stakeholders, nou met en pe nide ater. Me selman an term pour dir, be, en polisi i devret ganny pran lo sa size, i pou annan son departman oubyen sekter spesifik ki bezwen bouz avek sa size. Nou, nou kapab fasilit serten realite. Akoz nou bezwen pran kont eleman ki nou, nou annan kontrol lo la, me selman nou travay an kolaborasyon avek lezot partener pour fer sir pour dir pei pe regard serten keksoz, i pe pran kont serten devlopman enternasyonal ki kapab tap nou lo en pwennvi direk, e konsekans ki, eski pei i annan resours pour kapab enplimant serten keksoz oubyen asoupli en pe tape ki pei i kapab gannyen. Pli boner ou'n osi mansyonn demann pour karbiran ki pe ogmante. Petet eski zot in konmans mazinen kantite larzan zot bezwen met de kote pour aste karbiran? Non, sa pour aste karbiran, i SEYPEC ki aste karbiran pour pei. So analiz kantite stok, se li ki fer. E apre li vin devan pour li aste forex. Avan nou ti dan sa sitiasyon, i ti al dan marse normal. Me anvi ki ler board in diskit larealite ekonomik pei e in dir pour dir manze, karbiran ek medikaman i enportan, ki pei pa napa sa bann keksoz, e in vini in dir pour dir i pou soutenir sa bann keksoz. Pa vedir ki pa soutenir lezot keksoz, me selman sa trwa keksoz fodre pa ki nou manke dan pei. So, si SEYPEC i santi pour dir i bezwen, i apros Labank Santral e nou fasilit sa peyman karbiran. Parey avek STC pour komodite de baz, sa i pozisyon ki labank in pran. So, ki kantite karbiran pou vin dan pei, nou Labank Santral nou pa kapab dir, akoz SEYPEC ki analiz demann dan lekonomi, kantite fuel ki ganny demande lo laponp, kantite fuel SPTC bezwen, I mean, PUC bezwen pour zener elektrisite. So sa, i li ki fer. Nou, nou fer sir pour dir i annan sa resours la, ki ler i bezwen, i tap nou laport, e nou, nou fer le neseser. Lo size peyman kart ki bann dimoun i al fer komisyon dan laboutik, i annan dimoun pe eksprim konsern ki annan marsan pa oule pran kart pour okenn tranzaksyon, akoz zot pe dir ki labank i pran 3% lo zot. Eski ou kapab petet pronons ou lekor lo la e ki zot pe fer dan bann sitiasyon koumsa? OK, sa i dan nou demars, bann diskisyon ki nou pe fer ek bann labank. Akoz nou, nou pe pouse ki dimoun i servi mwens larzan likid, i servi bann mwayen digital. E kart i form parti ladan, i donn plis kontrol sa kliyan ler li i le servi son larzan. E mon krwar semenn prosenn nou pou annan, mon'n ganny en diskisyon entern ek bann staff, ki mannyer i annan bann diferan eleman dan sa plan modernizasyon ki nou le fer dan sistenm finansyel, e nou pou annan en konversasyon avek bann labank byento lo kwa ki nou, nou pe propoze. Akoz i annan diferan konponan lo sa plan, e enn ladan se sa commission lo kart. So, nou pou annan en negosyasyon lo la avek bann labank. So, i ava ankouraz bann dimoun pour sa marsan servi en POS machine, e i donn sa lankourazman sa kliyan pour dir ler i antre dan en landrwa, i a kapab servi son kart san ki sa marsan i refiz sa mwayen peyman. So, sa i en demars ki nou pe fer avek bann sirtou bann labank komersyal. En lot keksoz ki nou pe obzerve, se ki konman en pti pei, nou roupi en pti pe fay konpare avek deviz etranzer. Petet ki bann kozri ki pe annan pour fer sir ki a lavenir Sesel pe eksport plis keksoz, ki nou larzan i ganny plis valer? Be sa i pou vin sanzman, parey lo sa kestyon oparavan, i vin ki mannyer lekonomi i reoryant son lekor pour li eksport plis, ki petet i enporte akoz ou bezwen ganny plis, sirtou ganny plis reveni ki ou depanse pour ou war en sanzman konsiderab dan to lesanz. So, i bann polisi ki bezwen ganny met an plas pour soutenir bann nouvo nide ki pou anmenn plis reveni pour pei. But at the same time, nou konsyaman, konman konsomater, parey nou pe dir, nou pa pe, sa mesaz ki nou pe pase la, i pa zis akoz nou dan sa pandemi COVID-19 ki nou devret reget sa ki nou depans lo la. I en refleksyon toulezour. Eski mon vreman bezwen sa keksoz? Akoz sa i ed lekonomi sa, pour kontinyelman, menm si i prodwi plis, nou ganny plis, be ki pei dan sa plis ki gannyen la, i kapab save pour ed li dan en letan kot moman i difisil. Akoz parey la, nou annan sa rezerv. E akoz tanzantan Labank Santral in get en kou dan marse, i dir be ti a bon met en pti keksoz de kote. I annan letan kot nou pa'n kapab fer sa ditou, akoz demann i o, so nou les marse aziste e fer son demann e supply. Me konman en pei, globalman, nou devret kapab save en pe larzan. Sa ki pei i prodwi, i kapab save. Biznes i save, endividi i save, gouvernman i save, e Labank Santral, atraver son polisi, sa ki pe ganny save, en bout ladan, i met de kote pour pei. Akoz i ed ou pli tar dan moman difisil, e sirtou parey la, dan sa letan kot moman i difisil, sa saving ki ou'n met de kote, ou kapab servi. So, i en sanzman, nou bezwen sanz nou fason regard keksoz pour dir larealite lemonn i diferan. Nou pa kapab kontinyen fer keksoz parey. I annan nouvo keksoz ki kapab monte ozordi, e ki mannyer prezan bann lotorite i met bann keksoz de baz an plas pour ed sa bann nouvo nide, ki nou kapab ganny fri sa bann nide pli tar. Konman mon kestyon ki mon anvi demann ou, i baze en pti pe lo menm laliny ki i pe demann ou. Dan prosen 6 mwan, si nou inflow of forex pa improve, e i kler ki nou outflow pou kontinyen monte, baze lo demann, si demann i increase, ki ou prediksyon lo valer roupi vizavi dolar, e ki Labank Santral pou fer pou stabiliz valer roupi? Konnen Labank Santral i pa zanmen vini dir, ou konnen, si tel ke, i al dan tel demann i kontinyelman monte, e reveni pa lo sa nivo ki nou abitye, la kote valer dolar pou arive. Mon krwar i annan en pwen lenformasyon ki dir, en kantite dimoun ti a kontan gannyen. Be nou pa pou ed marse fer son travay. So, nou reste nou trankil e nou swiv. Me nou annan en lobzektif nou, ki nou bezwen kit lizye lo la toultan. E sa se stabilite dan pri. So, i pou annan en serten pwen kot ler sa lobzektif pe ganny afekte par en mouvman to lesanz, ki Labank Santral pou bezwen vini pou dir, be, mon lobzektif la pe ganny afekte. E la, la konsekans ki pe anmennen pour lekonomi. E mon bezwen fer aksyon atraver mon bann polisi. E nou pou vin devan pou dir nou lobzektif pe ganny afekte e Labank Santral pe azir. So, i pou annan en pwen kot si nou lobzektif pe ganny afekte, nou pou bezwen aziste nou polisi. So, nou tre konsyan lo sa lobzektif. Wi, fatig nou ozordi nivo pri tou, partou kot ou pe pase, dimoun pe dir ou, komodite i ser. Nou konsyan, tre konsyan sa. E ler sa letan i arive, Labank Santral pou fer son aksyon apropriye. Me an se moman, as it is now, bann dimoun ki ganny mwens saler, dizon bann dimoun ki lo minimum salary, 5800, ok? Zot pouvwar daste in fini ganny afekte par apepre 30%. E si roupi perdi valer plis kont dolar, i pou kree en gro problenm pour sa bann dimoun. E mon pa le al demann ou bann kestyon politik kekfwa ki an deor ou travay, me ou prediksyon ki nou rezerv i kapab ale ziska 18 mwan, sa osi pou ganny afekte. Ki ou komanter lo la? Pour prolonz sa rezerv, i reste toultan la li. To the maximum, i pou toultan la. Me ler nou entervenir, sa lentervansyon ki nou fer, i bezwen annan en realite ki dirab. I pa devret vin ler nou fer lentervansyon, apre the next day nou war i retourn parey. So, nou bezwen fer sa lenpak ler nou fer nou lentervansyon. Me selman, sa ki enportan pour pei, nou bann policies i bezwen kordinen. Akoz Labank Santral i en mayon dan tou lezot policies ki bezwen ganny enplimante dan pei. E pour bann dimoun ki pli vilnerab, ki zot saler i ganny afekte vreman en bon pe, e la ou pe koz saler minimum, e avek sa depresyasyon, i vreman ganny afekte. La kot sipor sosyal i sipoze antre pour siport li, pour li kapab ganny sa baz ki i bezwen. So, sanmenm sa ki mon dir ki policies i bezwen marye ek kanmarad pour fer sir pour dir tou akter ekonomik i war son lekor ki mannyer li i fer son lazisteman. E sanmenm sa lo mon dernyen slide, mon toultan dir pour dir pa tou dimoun ki ganny afekte parey. E nou bezwen pran kont sa, pour dir pa tou dimoun ki ganny afekte parey. E ou bezwen kalibre ou polisi ki pran kont sa diversifikasyon ki annan dan lekonomi. E si ou pa siport bann ki pli feb, zot realite sosyal i vin difisil. E i anmenn lezot konsekans ki pa pou bon pour pei. So, sanmenm sa ler ou fer ou polisi, ou bezwen get tou sa bann diferan kous, ki mannyer ou anmenn sa sipor, ki tou dimoun i war li an mwayenn ase normal. Gouverner, an relasyon avek sa ki Ralph in demande, nou war komodite pe kontinyen monte, saler li reste menm parey. Eski zot pe konmans mazin reentrodwir pri kontrol oubyen i pa en opsyon? Lo pri kontrol, in annan koze lo la, i annan koze piblikman, me selman i napa en desizyon definitiv ki'n ganny pran lo la. Akoz ler ou konmans met pri kontrol, la nou pe koz komodite ki nou al aste dan laboutik. Be tou keksoz i annan en pri. Si ou met kontrol lo pri komodite ki ou al aste dan laboutik, ou bezwen al pli lwen. Par egzanp, sa semenn in koz lo rent. Eski ou al met en kontrol lo rent? Akoz ou bezwen mazin pri dan son totalite. Akoz parey ler NBS i pibliy tou le mwan lenflasyon, i donn ou tou sa bann kategori. Pri elektrisite, delo, rent, lekol, lasante, tou keksoz i annan en pri. So, ler ou mazin pri kontrol, ou bezwen mazin li dan son totalite. Akoz ler ou kontrol en bout, en lot bout ou pa kontrole, i anmenn en dezekilib dan lekonomi, akoz ou kapab kree en pli gran lekar dan sa ki nou apel inegalite dan reveni personnel. So, ou kapab ganny en group dimoun ki glise lo mwayen ki zot annan, e en group dimoun ki mont lo en lot nivo. Prezan ou kree sa lekar ant sa de group. E pour en sosyete, ler ou ogmant lekar ant sa ki annan, sa ki mwen annan, oubyen sa ki napa ditou, koezyon sosyal pa bon. Akoz sa ki pli ba, i pou toultan get sa ki pli o pour dir, be, mon ganny, parey an Angle nou dir, nou ganny marginalize sa ki pli ba. Sa ki pli ba, i pa pe ganny gete li. Kantmenm ou dir ou a met kontrol lo manze, be mon pey rent. Akoz ou pa met kontrol lo rent? Eski nou vini nou met kontrol lo rent? Eski nou a dir PUC pa kapab fer monte pri elektrisite? Akoz i pou bezwen annan en dimoun dan lekonomi ki bezwen pey sa diferans. Par egzanp, si nou dir nou met kontrol lo pri elektrisite, be pri karbiran aletranze i ogmante. PUC bezwen pey sa pri karbiran li. Akoz i napa kontrol lo la, i sorti aletranze. So sa diferans, en dimoun i bezwen peye sa. E sa dimoun se gouvernman. Be gouvernman li dan sa lepok, lekonomi pa pe marse. I pa pe ganny taks. Ki mannyer prezan i pas en larzan kot PUC si li pa pe gannyen? I al prete. I bezwen pey en pri pour sa prete, se lentere. Eski ou al kontrol lentere? So, i annan tou en serk ki nou bezwen pran kont, ki ler ou tous en keksoz, en lot keksoz pou bezwen aziste pour compensate sa enn ki ou'n met kontrol lo la. E sanmenm sa ki mon mesaz se, bann eleman kle dan logmantasyon dan pri, se to lesanz. Be to lesanz li, se nou napa ase forex ozordi akoz reveni in tonbe. Pri in aziste, demann pa'n neseserman aziste. So, nou bezwen fer rediksyon nou demann pour to lesanz tonbe. E ler to lesanz i tonbe, nou ekspekte ki pri i redwir lo komodite ler i antre dan pei. So, sanmenm sa ki enportan ozordi, lekonomi bezwen aziste. Nou bezwen redwir nou konsomasyon lo en nivo ki reflekte sa reveni ki pe antre ozordi. Nou, nou kapab met en pe forex. Me nou pa met forex toulezour. Akoz nou'n dir nou bezwen gard li pli lontan posib, an vi sa realite lensertitid. So, si nou azir, sa pri komodite a vin pli bon marse. So, nou ki bezwen azir pour to lesanz desann, pour sa komodite vin pli bon marse. Petet ou'n koz lo pri kontrol, i pa en keksoz ki fezab, me eski i annan kozri pour met en cap lo ou profi ki ou fer pour ede ki sa bann pri pa tap en oter ki personn pa kapab aste nanryen? Mon krwar sa ankor, resaman mon pa'n dan bann konversasyon kot sa size in ganny diskite, because sa i dan lanmen FTC e Minister Finans. Nou zefor ki nou ti pe fer i atraver bann labank komersyal, parey nou ti dir, mon krwar 2 semenn ou 3 semenn pase, kot bann enportater i kapab ganny zot bann fasilite ek bann labank ki donn en realite to lesanz ki pli stab, ki zot pa war bann gran mouvman dan sa pri ki zot vin aste sa komodite. E annan bann fasilite ki pli lonterm, ki kapab anmenn sa stabilite dan pri. Pour lemoman, nou pa pou war en rediksyon dan pri komodite. Sa i en realite. Me si sa zefor i ganny fer, ki nou kapab war en amelyorasyon dan to lesanz, sa ki pou ed nou. Tan ki napa, e parey la nou'n war yer ki lo nivo ki'n ganny, forex in ganny aste i o, i pou transfer dan to lesanz ki ler ou al aste ki vin pli o. So, i enportan ki nou redwir lakantite deviz ki nou demande, e lakantite deviz ki nou demande i baze lo sa ki nou, nou pe rode. Akoz si en lenportater i war mwens demann pour en komodite, i pou aret fer vini li. Otomatikman i pou aret fer vini. Me si nou kontinyelman demande, i pou bezwen al labank pour li al rod sa forex. So, lekonomi i bezwen aziste. Lo son pwennvi demann, i bezwen aziste. Parey mon kontinyelman dir, natir imen, i difisil sanz nou labitid. Akoz nou war li, konnen, nou pe redwir nou abilite pour nou zwir lavi dan parey nou abitye war. Be parler i arive bann realite kot nou kapab zwir lavi lo en pli pti fason ki avan, akoz nou bezwen get larealite anfas. Nou tou nou war pour dir napa touris Sesel. Sa nou devret met dan nou lespri, pa la li. So, si i pa la, vedir napa reveni. So, nou pa pe kapab depans parey labitid. So, sa i enportan, nou bezwen aziste nou standar lavi ziska ler nou war keksoz i repran, la nou a kapab dousman, dousman anmenn nou en pti pe pli o. Be la pour lemoman la, pei pa kapab afford sa standar lavi ki nou ti pe zwir avan. Governor, mon krwar tou dimoun dan pei in fini konpran ou mesaz ki ou pe demann zot pour fer sakrifis. Sa i kler sa. Akoz sak fwa ou vini, ou pe pas sa mesaz ki bon e pozitiv. E dimoun i bezwen aziste avek sa nouvo sitiasyon ki annan la. Kekfwa dimoun dan lakour osi pou anvi konnen, be Labank Santral li, ki i pe fer li pour li aziste avek sa nouvo normal ekonomik? E osi, akoz i paret mwan gouvernman zis pe depans en kantite larzan, ki gouvernman li osi i kapab fer pour aziste avek sa nouvo normal e redwir en pe depans, akoz nou tou nou ansanm la. Ou pa kapab demann zis en sekter pour fer sakrifis, ler lot kote li i kontinyen donn bal. Sa vedir pou defeat the whole purpose of the exercise. Mon ti a kontan ou komanter, mersi. OK. Labank Santral i annan en filozofi. Sa mesaz ki nou pase, ki nou dir nou pas ek piblik la, an premye lye, i aplik pour nou konman staff. Akoz nou pe travay pour piblik. So nou pa kapab dir piblik fer en keksoz si nou, nou pa fer. So sa mesaz i bezwen aplik pour nou. E tanzantan, i annan bann email ki mon anvoy kot staff pour dir sa ki mon dir de lapar Labank Santral, nou osi nou bezwen fer parey. Petet mon a kapab donn en linisyativ ki nou'n pran, nou pe reget nou bidze dan son totalite. Kwa ki nou kapab fer diferan ki redwir nou kou. So, i redwir nou demann. Anmenmtan, nou pran larealite ki pe arive dan pei, e sirtou sekter prive, bann travayer ki'n ganny afekte. Nou mesaz entern se ki nou bezwen an solidarite avek lapopilasyon ki pe ganny afekte. E en linisyativ ki nou'n anmenn kot board, ki'n ganny aprouve, se ki nou'n kree en fon ki staff, depi board ziska net anba, i pou kontribye dan sa fon. Vedir nou, nou osi, nou pran en bout nou saler, nou met laba. Ki redwir nou abilite pour depanse. E sa nou fer li an solidarite ek bann dimoun deor ki pe ganny afekte. E sa fon, nou pou servi li, nou pe angaz staff pour donn lide, pour servi li pour finans bann proze ki pou ed lekonomi dan sa bann sanzman ki lekonomi bezwen fer fas avek. E petet nou ava advise ler en desizyon i ganny pran. Petet premye depans ki nou'n fer, akoz nou pe konmans met larzan ladan, nou'n siport Departman Lasante pour aste 400 sa bann termomet la. So, nou'n part sa fon, nou'n ed Departman Lasante pour fer sa depans, e pour annan bann lezot keksoz ki nou, anmezir staff i met kontribisyon ladan, i pou ganny servi pour fer bann proze. But at the same time, nou dir sa zefor ki nou fer, se an solidarite avek bann dimoun ki'n war en rediksyon dan zot saler, e nou par met sa larzan dan sa fon, i montre nou ki nou'n redwir nou abilite pour nou depanse, me thinking larestan dimoun ki pe ganny afekte. So sa, e board i ti soutenir sa propozisyon dan son totalite, e in dir nou get li plis ki 2020, kwa ki nou kapab fer konman staff, konman en keksoz kontinyel dan lefitir. So, sa i nou kontribisyon ki nou, nou pe fer anvi sa sitiasyon. E petet pour zis en pti bout lenformasyon, se ki board avek senior management i pe kontribye 15% dan sa fon nou saler tou le mwan. E larestan staff, nou osi pran kont pour dir i annan zot manm fanmir osi ki'n ganny tape par sa realite, nou donn zot sa posibilite ki mannyer zot kapab. Me sa ki nou, nou'n apresye entern, se ki tou staff, atraver tou nivo, in vin devan. I dir, mon pou fer en kontribisyon. E pour nou sa i enportan, akoz nou pa devret zis konnen nou dir nou pe fer polisi, e nou pe dir dimoun i bezwen fer sa, nou osi nou bezwen. Pe lead by example. Lo kote gouvernman, definitivman, i osi bezwen reget son depans. Akoz lekonomi i bezwen redwir, e gouvernman osi bezwen pas dan tou son depans, regarde. Bezwen redwir. Akoz nou bezwen redwir sa demann. So, i en zefor tou dimoun sa ki bezwen ganny fer. So, gouvernman osi, ler i pe reget son bidze la, 2020, i bezwen regarde kwa ki pou depan, kwa ki devret koupe, e bann lannen ki pe vini, ki bann priyorite ki pou met lanfaz lo la, e redwir bann eleman ki nou kapab fer pour ed pei. So, sa larealite. E vwala, nou'n ariv a lafen nou konferans lapres. Nou a remersye Gouverner Caroline Abel pour bann lenformasyon ki'n donn nou e ou osi pour latansyon.